parau o te oraraʻa o te māʻohi teie, e tāpati poʻipoʻi hoʻi rā, i roto i tō tātou oraraʻa te mau mahana atoʻa, ʻua hinaʻaro vau e haere atoʻa mai tō mau hoa toʻofā, e hiʻo i tō tātou oraraʻa. Terā mai teie pō, teie pupu a te mau toʻofā nō te ihoa tōmite o te ture e hoʻi atu ai i te fenua Farāni, 10 mahana rātou i tō tātou nei fenua, ʻua haere mai ʻō nei, fārerei hoʻi rā i te mau pūai ora e haʻa nei i tō tātou nei fenua, hiʻo atoʻa rā i te tuhaʻa o te papa ture a Pōrīnetia e tōna oraraʻa, ʻua here mā, tā tātou manihini e fāriʻi roa mai i teie nei pō te toʻofā, Tevaro Fritsch Tane. E pau atoʻa tātou e hiʻo i te oraraʻa o te mau motu i te fenua Rimatara atoʻa tātou, te reira atoʻa tō te faʻatereraʻa o te fenua e tītau ra, e tōna hoʻi nūnaʻa i te tāpaʻo nō te ea, tuhaʻa hoʻi i haʻamatahia mai rātou i te rohi, mai te matahiti i maʻiri aʻe nei. Tā tātou ʻāpī tūʻaro, mātarohia te mau pō tāpati atoʻa, haere tātou i roto i te hororaʻa i Raʻiātea, Tim Vanira te ʻaito, hiʻo atoʻa mai ra tātou i te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, tuhaʻa FEP, teie hoʻi tataʻuraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, te toa vaʻa atoʻa i te pō tāpati nei Papeari tātou, 18 kirometera te hoeraʻa, Charles Teinauri te ʻaito. Terā mai, nā Poroiha, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, hiʻo mai tātou te oraraʻa poritita o tō tātou nei fenua, i teie pō, hope roa i te ʻohiparaʻa a teie nei pupu o te mau toʻofā tē tere mai nei tō tātou nei fenua, 10 mahana, tere mai nō te hiʻo i te oraraʻa, tere atoʻa rā nō te haere mai e hiʻo i te papa ture a Pōrīnetia Farāni, te oraraʻa atoʻa rā o te nūnaʻa, teie pāpeʻepeʻe nei te mātete māporo a parai tā rātou, i rotopū ia rātou tō tātou pāpaʻi veʻa, Esther Paro Cordet. Pūai te ua i te mātete nō Papeʻete i teie poʻipoʻi nei. ʻAita te reira i haʻaparuparu i te tōmite nō te mau ture nō te mau toʻofā, i ʻō nei hoʻi te mau hotu rau nō Pōrīnetia e hoʻohia ai. Ils sont beaux, hein, quand même, hein. C'est pour ça qu'on vient, pour voir les habitants. Nō reira mātou i tae mai ai, nō te fārerei i tō Papeʻete, te feiā hoʻo, te feiā tautai, te mau taʻata atoʻa, nō te ʻite mata roa te oraraʻa o te hōʻē nūnaʻa. Nō reira mātou i tae mai i teie ʻāʻahiata, nā Moʻorea mai mātou, e tere faʻahiahia roa. ʻIte tātou te poʻipoʻi ʻāpī, i ʻō nei mātete Papeʻete nei, mea rahi te iʻa, te mau māʻa hotu o te fenua, e nō te aha atoʻa paʻi ʻūʻana noa atoʻa ē, te parau hoʻi rā nō teie maʻi ʻōmaha tihota i roto i tō tātou fenua, ʻua ʻite tō nei toʻofā vahine, haʻapae riʻi tō tātou mau taʻata i te ʻamu i te māʻa tumu o te fenua, rahi te tāpapa i teie mau māʻa hāponohia mai nā te ara. E ʻua tāmata atoʻahia te māʻa, haere roa i niʻa i te puaʻa roti, i aurahihia e te mau hoani. On mange bien ici. Mea ʻāmui maitaʻi, mea ʻāminamina te mau hotu atoʻa ra. Excellent. ʻAita vau i poʻia, teie rā e ʻamu iho ʻoe i te mau mea i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa. ʻUa ʻite mātou i te māʻa i Pōrīnetia nei e mea au roa. E vāhi fārereiraʻa te mātete nō Papeʻete nō te rahiraʻa 5000 hoani i te mau tāpati atoʻa. ʻUa fārerei atoʻa te mau toʻofā i te faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa. J'étais pas du tout au courant qu'ils étaient là. ʻAita vau i ʻite ē tei ʻō nei rātou i teie mahana, e tē ʻāpeʻe maitaʻihia ra e te toʻofā vahine. ʻUa māteteʻihia te mau mea atoʻa, tae noa atu te mau taoʻa rimaʻī. Là, vous avez des artisans remarquables. Mea ʻaravihi roa tā ʻoutou mau taʻata rimaʻī, i te mea tē vai ra te pō e tītauhia ra e haʻafaufaʻa nā roto i te tāpeʻa rima i te hei. ʻUa haʻaʻatihia tātou i roto i teie nei mātete, te mau huru ʻohipa atoʻa tā tātou i mātau noa, te parau nō te rimaʻī, te parau nō te feiā hoʻo tiare, te feiā hoʻo māʻa. E hoʻi te peretiteni nō te tōmite nō te mau ture i Farāni e tāna pūʻohu vānira nō tāna mau rima tauturu, ʻua vaiiho mai i te mau parau haʻamāuruuru i roto i te puta ʻauro a te mātete nō Papeʻete. Terā mai, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini toʻofā. ʻIa ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei hehē nei. ʻIa ora na Mata, māuruuru paʻi te fāriʻiraʻa mai. 10 mahana, ʻua ravaʻi terā, rave rahi te mau ʻohipa o tā ʻoutou i ora, mea au roa rā terā tiʻa i haere mai terā e peretiteni ra, mea piri roa ʻōna i te faʻatereraʻa fenua, nō te faʻaʻiteraʻa i te mau ʻohipa tā ʻoutou i ora nei i te fenua nei. E, mea faufaʻa roa teie tere, tō teie tōmite tere, teie pāoti paʻi a teie tōmite roto a teie ʻāpoʻoraʻa hui toʻofā tā tātou, ʻo François-Noël Buffet, mea piri roa ʻōna i teie peretiteni tō tātou ʻo Gérard Larcher, i te fenua Farāni, ʻua tonohia mai, nehenehe tāua e parau, teie tiʻa, tae noa atu i te mau toʻofa tāna, tei ʻāpeʻe mai iāna, i roto hoʻi ra i te rauraʻa o te mau pupu e pārahi nei i roto i teie ʻāpoʻoraʻa hui toʻofa tā tātou. Tē vai ra te républicain, socialiste, écologiste, te rauraʻa o te mau pupu tei tae atoʻa mai nō te fārerei nā mua tō tāua huiraʻatira, nō te ʻite pāpūraʻa, mea nāfea tō tātou oraraʻa, mea nāfea i te faʻaʻohiparaʻa i teie papa ture tā tātou, nō te mea, pinepine rātou i te faʻaroʻoraʻa, te mau fenua atoʻa hoʻi ra i raro aʻe i te tāmarū a te Farāni, terā e tītau nei, e onoono nei tā tātou nei papa ture, te parauraʻa ē, hinaʻaro tō mātou te papa ture autonomie tā Pōrīnetia Farāni, e ʻua ʻite atoʻa rātou, tē vai ra tā tātou mau pupu poritita, terā e tītau nei te tahi mau tātaʻiraʻa, te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa, ʻaore rā, tē tītau nei te parau te tiʻamāraʻa mana hope i roto i tō tātou nei fenua. Nō reira rātou i tere mai ai i roto i tō tātou nei fenua, ʻua tere roa i te fenua Matuita, i te fenua ʻEnana ʻEnata, i Atuona, māuruuru te mau hakaiki, tē faʻaineine maitaʻi teie mau fārereiraʻa, ʻua fārerei atoʻa rātou, teie nūnaʻa iti rahi tō Maurua nei, Maupiti, tō Raromataʻi, nō Porapora, tae atoʻa rātou i ʻEimeo, i Moʻorea, i Tereheamanu, te taʻatoʻaraʻa paha o te mau tāvana nō Tahiti nei, ʻua fārerei rātou, ʻua maʻimaʻi riʻi tō tātou tāvana peretiteni atoʻa hoʻi nō Faʻaʻā, terā rā, tei roto i te ʻāparauraʻa, nehenehe paha rātou, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te roro uira, e fārerei iāna i te mau mahana i muri mai. 5000 mirioni te mētera tuea te rahi tō tāua fenua, mea neʻeneʻe ʻo ʻEuropa ʻia faʻaauhia e Pōrīnetia, ʻua tere rātou nā niʻa i te manureva, ʻua tere atoʻa nā niʻa i te poti, ʻua ʻite vau i tō ʻoe tau, ʻua tāmata ʻoe i te ani i terā tauturu, terā tīteti tauturu, mai terā i fānaʻohia ra e Farāni, e haere nei te tahi tuhaʻa, te tahi tuhaʻa, ʻia faʻaʻohipahia ra, ʻia tere tātou nā te mau motu, tei hea terā ʻōpuaraʻa? Tāʻu e nehenehe e haʻapāpū maitaʻi tātou, teie pō, teie e feiā ʻua fano. ʻOruʻoru te miti, ʻoru te mea fāʻū te miti, nā Maupiti e haere roa atu i Porapora, e ʻere hoʻi mea ātea roa, terā rā, ʻei. Te haʻamataraʻa mea parauparau, i muri mai, ʻua māmū roa, nō te mea, mea pūai atoʻa te miti. ʻUa ʻite mata roa rātou te fifi o tā tātou nei oraraʻa, te ʻaʻano mau o tō tātou nei fenua, e teie tumu parau tāʻu e faʻahiti mai, teie nei, tē taʻa maitaʻi ra rātou, e aha paʻi te mau manaʻo tā mātou, te hiaʻai o tā mātou e ʻāfaʻi atu i ʻō, te parauraʻa ē, ʻa tauturu atoʻa mai, nō te mea te fifi i roto i tō tātou nei fenua, te parau o te faʻaora, te parau hoʻi ra o te rereraʻa i roto i teie mau fenua tō tātou, mea fifi, e mea teimaha i au i te parau o te moni nō tō tāua nūnaʻa. E ʻua ʻapo maitaʻi rātou te mau manaʻo atoʻa, mai roto mai atoʻa hoʻi ra o te mau tāvana. ʻUa ʻite rātou te rauraʻa o te mau manaʻo i roto i te mau tāvana, ʻua fāriʻi-atoʻa-hia rātou i teie pupu SPC tā tātou, te tāʻatiraʻa nō te mau tāvana, faʻaroʻo te tahi mau tāvana i roto i te mau motu ātea i te parauraʻa ē, ʻaita mātou e tītau nei te mau mana a te hau fenua, ʻaore rā te hau farāni, faʻaʻohipa ra, faʻaʻohipa ra teie mau mana. Poroʻi paʻi terā, mai roto mai te mau tāvana, i te hau farāni, i te hau fenua. Teie nei faʻaʻohipa i terā mau mana, tē ʻite ra tāua i te fenua ʻEnana, tē hinaʻaro ra te mau hakaiki, terā mana, ʻia hoʻi i roto ia rātou, tei hea te vāhi e fifi ra? Te piti o te manaʻo, tē faʻahitihia mai, tē vai ra te tahi, ʻaita rātou e hinaʻaro nei ʻia hōroʻahia i teie mana, e te mau hakaiki, ʻua haʻapāpū mai rātou te hōhonu mau o teie ʻōpuaraʻa tā rātou, nō te mea, teie paha te fenua, te mau fenua mea ātea roa i Tahiti, 1400 kirometera i te ātea, i te parauraʻa ē, mea mā, ʻa hiʻo paʻi te huru o te oraraʻa i ʻō nei, ʻa hiʻo paʻi te fifi tei fārereihia e tō tātou huiraʻatira, mātou te mau hakaiki, ʻaita e mana i roto ia mātou nō te tauturu ʻāfaroraʻa i te huiraʻatira, tē tīaʻi noa ra mātou te mau faʻaotiraʻa i Tahiti. ʻAita rātou e hinaʻaro e faʻataʻa ʻē ia rātou e ʻo Tahiti mā, tā rātou e tītau mai, e tītau nei, mai roto mai hoʻi ra i teie tōmite tei tere mai, mai roto mai te mau tiʻamana nō te hau fenua. Mea mā, ʻa hiʻo paʻi teie nūnaʻa e pārahi nei i Matuita, tē vai ra ānei te tahi mau mana o tā mātou e nehenehe, rātou ia, e faʻaʻohipa nō te haʻamaitaʻiraʻa te oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻEiaha te taʻatoʻaraʻa, nō te mau mahana, nō te mau ʻohipa i te mau mahana atoʻa. Terā te tahi tumu parau tā rātou i faʻaroʻo. E ʻere nā teie tōmite tere e faʻaoti. E faʻaoti. E faʻaoti. ʻUa riro e mata hiʻopoʻa te mau ʻohipa e tupu ra i tāua nei. ʻUa riro e tāriʻa faʻaroʻo. ʻIa tae te taime mātou pauroa e tuatāpapa ai tō tātou parau i roto i teie ʻāpoʻoraʻa Hui Toʻofa, tē vai ra teie mau tino, tei tae tino mai i roto i tō tātou nei fenua, e teie nei parau, i pīhaʻi iho ia māua Lana, Lana Tetuanui, teie nei parau, ʻaita. E ʻere terā tā mātou i faʻaroʻo, ʻaore rā, terā hoʻi, mea tano hoʻi terā manaʻo, mai roto mai te faʻatereraʻa a Atihaunui, nō te mea, tei roto i te rima a Atihaunui i te parau o te ʻōpuaraʻa ture i teie mahana, i au te papa ture e arataʻi nei tō tātou nei fenua. Tofa, te tahi atoʻa uiraʻa hopeʻa atoʻa nāʻu iā ʻoe, i te mea, moni hoʻo te oraraʻa, ʻua fārerei atoʻa ʻoutou i teie nei mau ʻaupupu, te mau fatu ʻohipa, nā reira atoʻa te ʻaupupu, te mau fatu teitei, nā ʻō nei o tō tāua fenua, e aha te parau, tē peʻapeʻa nei rātou i teie mahana nei? E, ʻaita e huna te parau, tē peʻapeʻa nei teie nā tāʻatiraʻa e piti i tō rātou nei manaʻo, ʻia hiʻohia paʻi te huru o te tereraʻa faufaʻa. Parau mau, mea maitaʻi te fāriʻiraʻa rātere i teie mau mahana. Tā rātou rā e mataʻu nei, te parau, te mau paturaʻa, te mau paturaʻa a te hau, te mau paturaʻa rarahi, te mau paturaʻa, e ʻere te mea rarahi roa, tanotano paʻi nō te tahi e te tahi tuhaʻa o te parau o te tereraʻa faufaʻa o tō tātou nei fenua. I au i tō rātou mau manaʻo, ʻua mau roa i teie mahana, e tā rātou ia e peʻapeʻa nei, nō te mea, e riro teie ei fifi nō te parau hoʻi ra o te tiʻaraʻa ʻohipa ananahi, e nō te parau atoʻa ra, nō te tereraʻa faufaʻa i roto i tō tātou nei fenua. Te pūʻohuraʻa atoʻa tā ʻoe e tāpeʻa ra nā niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa, tiʻa poritita, tiʻa māʻiti atoʻahia te nūnaʻa, te mea atoʻa tā ʻoe e ʻite ra, ʻaita tātou e tae atu ra hōʻē matahiti te faʻatereraʻa mai te faʻatereraʻa Protestant, te mea atoʻa tā ʻoe e ʻite ra i teie nei? Tē peʻapeʻa nei te manaʻo, ha? ʻAita vau e huna te parau. Parau mau hoʻi ra, ʻua faʻaroʻo tātou pauroa i tō roto i te tau māʻitiraʻa, te tāpura ʻohipa a te tahi, te tārena ʻohipa a te tahi, mai terā iho ā. Terā rā, fātata hōʻē matahiti i teie nei, ʻaita tātou e ʻite nei te hōhonuraʻa mau, e te tupuraʻa iho ā a te mau parau tei parauhia i terā tau māʻitiraʻa. Tā mātou pauroa, manaʻo au, e peʻapeʻa nei, ʻeiaha nō te mea ʻo rātou tē manuia i teie mahana, tei roto ia rātou te mau mauhaʻa atoʻa. Faʻaʻohipa paʻi te mau mauhaʻa. ʻEiaha mau e tātou, teie hoʻi tō tāua nūnaʻa e mātaʻitaʻi noa i teie faʻatereraʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi Tofa i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō. Māuruuru. Māuruuru terā mau manaʻo, māuruuru te fārereiraʻa. ʻIa maitaʻi tō tāua nūnaʻa, e ʻia ara maitaʻi tātou nō te mea tē vai ra te mea teie ua rahi o tā tātou i faʻaruru. Māuruuru maitaʻi Tofa. Māuruuru. Terā hoʻi mā, taui roa tā tātou nei tumu parau, haere tātou i rima terā i roto i te tītauraʻa a te ʻoire i te tāpaʻo nō teie, i roto hoʻi ra i te oraraʻa o tōna nūnaʻa, te tuhaʻa hoʻi ra, haʻamatahia mai rātou i te matahiti i maʻiri, haʻapāpūraʻa o teie nei tumu parau nō teie nei pō, faʻaineinehia mai tō tātou nā pāpaʻi veʻa Juliano Tautu, Samuel Ravatua Smith. E ārai i te maʻi, haʻamaitaʻi te parau nō te pape, tītiʻa maitaʻi te pehu, pāruru i te ʻarotai mareva, mau tāpura ʻohipa teie i haʻapaʻohia mai e te fare haʻapiʻiraʻa faʻaau i Māʻohi, mai te matahiti 2021 ra, e ʻua fānaʻo ʻoia i te tāpaʻo label o teie. I teie mahana tē tītau atoʻa ra te ʻoire i teie tāpaʻo. Te pāpū, tītauhia te taʻatoʻaraʻa e rave ʻāmui i teie tāpura ʻohipa. Te taime i hiʻopoʻahia ai te mau ʻohipa i ravehia mai te mau tāʻatiraʻa nei, te mau ʻētāretia, te mau nūnaʻa atoʻa e ora nei i niʻa i te fenua, nehenehe parau i teie pā hopeʻa matahiti, e riro teie fenua te tāpaʻohia, e riro ʻoia te faʻahanahanahia, e riro atoʻa ʻōna ei motu tuʻuhia ai te parau nō te ea i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa. E rima tara nei, te fare ea, te CJA, e tā mātou mau fare haʻapiʻiraʻa, tei roto rātou i terā faʻanahoraʻa. E aha te mea e toe ra ia mātou, maoti rā ia te tuʻuraʻa te rima tara taʻatoʻa i roto i terā faʻanahoraʻa te parau nō te ea. Parau mau, e nehenehe teie faʻanahoraʻa e tūraʻi riʻi i te huru o te taʻata, tae roa i niʻa i tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E tē faʻaitoito ra te ʻoire i tōna huiraʻatira, e ʻia hoʻi e ʻamu i tāna iho māʻa hotu. Tē ʻōpua atoʻa ra te ʻoire e ʻōpani, ʻeiaha ʻia hoʻo faʻahouhia te mau inu tuhituhi, e te mau māʻa hinu i roto i te heiva Tiurai. Inaha, nō te tāvana i tō Rimatara e ʻere ra i te māʻa hotu o te fenua i tō te moana, mau māʻa hau atu i te faʻahiahia nō te tupu maitaʻiraʻa te tino, e nō te maitaʻi atoʻa o tō rātou ea. Haʻamātau i tā tātou, ʻeiaha tātou i poroʻi nō tō rāpae, nō te amo mai i ʻō nei o tātou nei, ʻamu tā tātou nā mua roa, i ʻō nei parau nā vau tō Rimatara, tē vai ra tā mātou taro, tē vai ra te māniota, tē vai ra te mau māʻa hotu, tē vai ra te mau māʻa tupu, tē vai ra tō roto mai te moana, tē vai ra tō niʻa i te fenua, tē vai ra te moa, te puaʻa, te puaʻaniho, e aha atu ai tā tātou hinaʻaro. Taʻa noa atu i te ʻamuraʻa i te māʻa tumu o te fenua, te faʻaʻetaʻetaraʻa i te tino e te pārururaʻa i te ʻarotai mareva, e riro teie tāpaʻo label ei mauhaʻa atoʻa, nō te pāruru atoʻaraʻa i te mau faufaʻa tumu atoʻa e vai ra i Rimatara, mai te parau o tāna rimaʻī e tē vai atu ra. Terā, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, te tuhaʻa o te tūʻaro teie faʻaineineraʻa i Māhina nō te fāriʻiraʻa ia i te ramahi nō te heiva tūʻaro nui nō te hōrua i te 13 nō Tiurai, i te ʻōtū e te faurua teie rama, hau i te tauatini rahiraʻa piahi nō te ʻoire e ō atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Tumu parau ā, faʻaineinehia mai, Juliano Tautu, Laure Philibert. Tē ineine hope roa mai ra te mau tāpura ʻohipa i te ʻoire nō Māhina, nō te fāriʻi i te tere o te rama ahi nō te Heiva Tūʻaro Nui nō te ʻōrue, tārenahia i te 13 nō tiunu i muri nei. I te mea hoʻi, e taʻitaʻi-atoʻa-hia teie rama ahi i te ʻōtuʻe nō te faurua, te auraʻa e haʻapaʻari-atoʻa-hia te mau rāveʻa nō te pārururaʻa, ʻeiaha hōʻē fifi ʻia tupu mai. Turuhia te mau mūtoʻi farāni e te mau mūtoʻi ʻoire, faʻaheporaʻa teie nō roto roa mai te pū rahi i te fenua Farāni. ʻĀpō roa mūtoʻi, tē ani ra ʻāpō roa mūtoʻi nō te haere mai terā mahana. Faʻarirohia terā mea mai te hōʻē peretiteni o te tae mai, o te haere mai roto te aroa, e ʻimi e terā rāveʻa ʻia pāruru iāna. Fenua Farāni, mai tēnā parau faʻanahoraʻa, ʻua ani atoʻa-hia ʻia tāpeʻa te purōmu, e ʻeiaha roa atu parau mea pereʻoʻo e haere mai nei te purōmu rahi, nō tō terā parau aroa. Tē pāpū i ʻōpanihia te purōmu i taua mahana ra, ʻaita e pereʻoʻo e fāriʻihia i te taime e ʻāfaʻihia ai teie rama ahi i te ʻōtuʻe nō te faurua. Tāpururaʻa teie tō tāua nūnaʻa, mai te mea ra i terā taime, mai te hora 1:30, haere roa atu i te hora 2:30, e ʻōpanihia i te tereʻa pereʻoʻo, mai te ʻōtuʻe i te faurua, haere roa atu te faʻahura pereʻoʻo i Vai Champion. E nō taua mahana ra, 1300 atoʻa rahiraʻa piahi nō te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa nō Māhina, tei tītauhia nō te faʻahanahana i teie ʻōroʻa. Te haʻamataraʻa hoʻi ra nō te tāpura ʻohipa, haere roa i tā tātou Heiva Tūʻaro i ʻō i Māhina nei, i ʻō i faʻaotihia atu e nā roto i te tahi hīmene taʻa i faʻaineinehia e te mau tamariʻi atoʻa. Tae noa atu te mau tāpura ʻohipa i ravehia i niʻa i te fenua, ʻua tārena-atoʻa-hia te tahi mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē i niʻa i te tai. Tē pāpū, ʻōroʻa rahi teie faʻaineinehia ra i te ʻōtuʻe nō te faurua. E tei roto atoʻa te faʻatereraʻa o te ʻoire i te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha teie tāpura ʻohipa ʻia faʻataupupū atoʻa i te oraraʻa o te nūnaʻa e ora ra i roto i teie aroa. Terā mai roto noa tātou i te tuhaʻa o tā tātou ʻāpī tūʻaro, te mau tūʻaro nō te hopeʻa hepetoma nei, te hororaʻa i Raʻiātea, hiʻo atoʻa ra mai tātou i te parau atoʻa o te taʻahiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi Fēʻipi, tei tupu atoʻa i teie nei hopeʻa hepetoma nei, hope atoʻa atu ai nā roto i te vaʻa i Papeari, haʻapāpūraʻa nō teie nei pō nā ia Bennett Oriano Tefau e ʻo Désiré Teivaʻo. 8 hora 3 minuti e 9 tetoni teie te taiʻo ʻati a te pupu Team Vanilla, ʻoia te ʻaito nō te 29raʻa o te hororaʻa Le Foulée de Raʻiātea. Hora 6 i te poʻipoʻi te faʻarevaraʻa i mua i te mātete nō Uturoa, horo faʻaʻati i te fenua nō Raʻiātea, hōʻē tauiraʻa i nā pae kirometera atoʻa nō te mau pupu Loisir e 10 nō te mau ʻaito Top Gun. Iva pupu tei tāpaʻohia, 150 taʻata horo tei ʻāmui mai i teie matahiti, ʻaita te ʻohipa i ʻōhie noa aʻe nō te mau pupu tataʻu nō te veʻaveʻa. I roto i te tuhaʻa Loisir, te pupu Johnson e Tsatsi tei te tiʻaraʻa mātāmua, Air Moana te tiʻaraʻa piti e ʻo Raʻiātea hoe te toru. I roto i te tuhaʻa Top Gun, Team Vanilla, Hawaii Run, e ʻo Tepua te ʻāpaparaʻa. I Fēʻipi te tupuraʻa te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia i te pae o te pereʻoʻo tātaʻahi BMX. 25 māʻona tei tataʻu atu i reira, te vitiviti, te aho e te ʻaravihi i te māʻiti māiteraʻa i te ʻaveiʻa tano, te mea ïa e tītauhia e te mau māʻona nō te upoʻotiʻa. ʻĀreʻa te mau ʻaito i matara mai i roto i te tataʻuraʻa, ʻoia hoʻi ʻo Hainoa Elm, Faʻaio Taea, Romana Wong, Matawhenua Huhina, e ʻo Theo Roche. Charles Teinauri te ʻaito ïa nō te hoeraʻa vaʻa hōʻē toa vaʻa i tupu i Papeari e i Mataia. ʻUa faʻaʻite mai te ʻaito nō te pupu Shell i tōna pūai i niʻa i teie hoeraʻa 18 kirometera i te ātea, e ʻua faʻahemo ʻoia iā Kyle Taraufau tei mau mai te tiʻaraʻa piti, e iā Iorama Teahu i te tiʻaraʻa toru. 400 māʻona tei ʻāmui atu i roto i teie hoeraʻa, i teie hepetoma i muri, fārerei faʻahou te feiā hoe nō te tahi hoeraʻa ātea vaʻa ono i rotopū iā Taone e ʻo Māhina. Terā mai, nō tā tātou atoʻa veʻa Tahiti teie atoʻa i ʻāruʻi hīmeneraʻa M i Napone i Faʻaʻā, naho ā te taʻata tei ʻāmui atu, M, ʻua tītau manihini atoʻa i te feiā hīmene, e te feiā rohi pahi o tō tātou nei fenua. Haʻapāpūraʻa huru atu, Davidson Bennett e ʻo Thomas Chabrol. Mātau noa ʻōna i te piʻihia M, tōna iʻoa mau, ʻo Mathieu Chedy. Taʻata hīmene tuiroʻo i te fenua Farāni, ʻua tae roa mai ai i te fenua nei. Nā te feiā i tae mai i Napone nei, manaʻo māuruuru e te ʻoaʻoa tei ʻitehia i niʻa i tō rātou nei hōhoʻa mata. Ah, mais c'était incroyable, vraiment, c'était incroyable. Plein d'énergie. Rau te mau rohi pehe, mau tamariʻi tei tiʻa mai ai i niʻa i te tahua hīmeneraʻa, teie mai nei ʻo Tieni e tāna ʻukulele, e ʻo M e tāna tītā, faʻaʻotoraʻa navenave i te hiʻoraʻa a M. j'ai rencontré une grande musicienne, une femme extraordinaire, et puis, I ʻō nei i Tahiti nei, ʻua fārerei vau i te tahi vahine rohi pahi taʻa ʻē roa. Tē haʻuti nei ʻōna i te ʻukulele, mai tāʻu ïa e haʻuti nei i te tītā. Faʻahiahia roa vau i te fārereiraʻa i teie mau taʻata, e tō rātou maitaʻi e te haʻehaʻa, ʻua ʻī hoʻi rātou i te mana. Très heureux de la mettre un peu en lumière parce qu'elle a un talent inouï. Te faʻaroʻoraʻa ïa i te huru haʻuti a vetahi, te ʻaitauiraʻa manaʻo e te huru haʻuti, te huru ïa terā a teie taʻata hīmene e haʻuti tītā. Terā mai, ʻua hope roa atoʻa teie nei veʻa Tahiti nā tātou, hora 6 i te ʻāfa te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett ananahi pō tā tātou veʻa Tahiti, rautihia atu e Juliano Tautu. I te ʻāruʻi hīmene a M, ʻāpeʻehia i te hēni e te mau tamariʻi o te tuarua nō Tarava tātou e taʻa ʻē atu ai. Poroʻi, maitaʻi tātou, pārahi ana ra.